ꯃꯥꯛ ꯄꯟꯗꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯗ ꯑꯃꯗꯅ 45 ꯐꯥꯎꯕ ꯖꯣꯍꯥꯟꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯋꯥ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯊꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯖꯦꯍꯣꯚꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯆꯨꯝꯍꯜꯂꯨ ꯖꯣꯍꯥꯟꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯕꯞꯇꯥꯏꯖ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯕꯞꯇꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯨꯗꯤꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯦꯔꯨꯁꯥꯂꯦꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯞ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯔꯕꯗ ꯖꯣꯍꯥꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯖꯣꯔꯗꯟ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯕꯞꯇꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤ ꯖꯣꯍꯥꯟꯅ ꯎꯠ ꯃꯇꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯎꯟꯒꯤ ꯈꯣꯡꯌꯦꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯖꯦꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯒꯤ ꯈꯣꯍꯤ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯟꯗꯜ ꯃꯔꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯕꯞꯇꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯕꯞꯇꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯕꯞꯇꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯒꯥꯂꯤꯜꯒꯤ ꯅꯥꯖꯔꯦꯠꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯍꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯖꯣꯔꯗꯟ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯕꯞꯇꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯝ ꯈꯨꯅꯨꯒꯨꯝꯅ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯦꯡꯊꯔꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯒꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 90 ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯩꯇꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯒꯗꯨꯠꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯒꯥꯂꯤꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯖꯣꯍꯥꯟꯕꯨ ꯀꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯒꯥꯂꯤꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯛꯂꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯉꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎꯗ ꯊꯥꯖꯧ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯂꯤꯜꯒꯤ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯃꯣꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯌꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤ ꯐꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯁꯤꯡ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯗ ꯖꯦꯕꯦꯗꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯌꯥꯀꯣꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯖꯣꯍꯥꯟꯕꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯁꯤꯡ ꯐꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯖꯦꯕꯦꯗꯤꯕꯨ ꯑꯅꯦꯛꯄ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯚꯨꯠꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯐꯔꯅꯍꯨꯝ ꯁꯍꯔꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯤꯅꯥꯒꯣꯒꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯌꯥꯊꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯅꯥꯒꯣꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯅꯥꯖꯔꯦꯠꯀꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯩꯍꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯍꯪꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯝꯕꯤꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯤ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯥꯂꯤꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯂꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯐꯍꯟꯕ
Makoina sinagogtagi hek thoklaklaga Yakob amasung Johanga loinana makoina Simon amasung Andrewgi yumda changlami. Matam aduda Simongi manembo arum hauduna hiplami. Khudak adumaktada makoina mahaki maramda Jisuda tamlami. Maduda mahakna mahaki manata changlaga makut paiduna chingkhatpirami. Khudak adumaktada mahaki arum adu thare. Amasung mahakna makoibu thaugal taurami. Numidangwai oiraktuna numitna mayum sangkhrabada anaba punamak amasung but changbasing adu misingna mahaki manata puruklami. Aduga sahar aduda leiba mi punamakna mahakna leiriba yum adugi thongjinda ikoi-koina leplami. Maduda mahakna mi kayabu makoigi makhal-makhalgi lainasing adudagi fahanbirami. Amasung but mayam tanthoklami. Mahakna butsing adubu wa nganghalamde maramdi makoina mahakpu khanglami. Ayuk yamna ngalingai mamlingai matamda mahakna hogatlaga sathoklami amasung asikpa mafam amada sathoklaga haijarami. Simon amasung mahakka loinabasingna Jisugi matung ilami. Makoina mahakpu phangnabada mangonda haijarami. Mi punamakna nahakpu thiri. Maduda mahakna makoida haiki aina pau sandoknaba aikoina anakpa saharsingdasu chatsi. Maram asigidama ai lakpani. Mahakna galingi mafam punamakta makoigi sinagogsingda pau sandoklami amasung butsingbu tantoklami. Kusti thungba mi amabu fahanba. Kusti thungba amana mahaki manata laklami amasung mangonda nonjaduna mahaki mangda khuruk khuda kunduna haijarai. Nahakna yabirabadi nahakna aibu senghanbiba ngami. Maduda Jisuna mahakpu nungsiba pokladuna makut tinthoklaga mahakpu sokpiraga hai aina yare nahak sengjaro. Aduga mahakna hek haiba khudak aduda mahak kusti laina adudagi farami amasung mahak senglami. Aduga mahakna mangonda kanna yathang piraga khudak adumaktada mahakpu thaki. Aduga mangonda haiki yengu mi kanadasu haiganu adubu nahakna sattuna nasa adu purohita ullu. Nahak senglaba maramna sattuna makhoida sakhi oinaba mausina yathang pikhiba potsing adu katlu. Adubu mahakna sathokhiduna madu maning tamna haidokpa haurami amasung akoibada sandoklami. Madugi maramna Jisuna saharda phongna sangba ngamlamde. Aduna asikpa mafamsingda leirami. Aduga misingna maigai khudingmaktagi mahakki manata laklami. Mak pandup ani pada amadena kunifan fauba. Nakal nama sithaba mi ama fahanba. Numit kharanigi matungda Jisuna amuk hanna Kafarnaumda changki. Aduga mahak yum aduda lei haiba misingna tarami. Khudakta miyam ama punsinbada yaman kibana thongjil mapan faubada lepam leramde. Adudagi mahakna makoida wa nganglami. Nipa marina nakal nama sithaba mi ama puduna mahaki manata laklami. Miyam adugi maramna makoina mahaki manak naksilakpa ngamdabadagi makoina Jisugi kokthak mapagi yumthak adu hogairami. Makoina madu khoktoklaga nakal nama sithaba mi adu mahaki hifam aduga loinana thadaraklami. Mahakna makoigi thajaba adu ubada mahakna nakal nama sithaba mi aduda haiki isanipa nahaki napapsing kokpire. Wayel yathangi oja khara mafam aduda phamduna leirami amasung makoigi nungda asumna khalami. Mi asina asumna isorbu thina ngangliba karigino. Isor natana kanana pap kokpiba ngambage. Makoina nungda asumna khalibadu Jisuna mahakki thawaida khanglabada thunamak mahakna makoida hairami. Nakoigi thamoida asumna khaliba karigino. Nakal nama sithaba mi asida nahakki napap kokpire haibaga haugatlu nahakki hipnafam lakhatuna satlu haibaga karambana hena laibage.
Adubu migi masanipa aduna Taibangpanda pap kokpinaba matik lei haiba nakoina khangnaba mahakna nakal nama sithaba mi aduda hai. Aina nongonda hairi hogatlu nahaki hipnafam lokhatuna nayumda chatlu. Nakal nama sithaba mi aduna kudakta hogatki. Himnafam adu lokhatuna makoi punamaki mangda chathoki. Maduda makoi punamak ngaklami amasung makoina isobu thagatuna hairai. Aikoina asigumba asi kaidongaidasu udri. Matthew bu kauba. Mahakna amuk hanna pat mapanda chatki. Maduda miyam apunba aduna mahaki manata laklami. Aduga mahakna makoibu tambirami. Mahakna asumna chatlingaida Alfiyagi masa nipa Lebina khasna thifamda phamduna laiba adu uki. Aduga mangonda haiki itung illu. Maduda mahakna hogatuna mahaki matung inki. Jisuna Lebigi yumda sanaba phamningaida khasna thauba mayam amasung papi singsu Jisuga mahaki sebok singa phaminarami. Maramdi mahaki tung inbasing adu yamlami. Wayen Nyathanggi ojasing amasung Pharisi singna Jisuna khasna thaubasing amasung papi singa saminaduna laiba adu ubada makoina mahaki sebok singda haiki. Mahakna khasna taubasing amasung papi singa samin thakminariba karigino. Jisuna madu tabada mahakna makoida haiki. Masa fabasingdi maiba mathau tade adubu anabasingdi maiba mathau tai. Aina dharma senba SINGBU kauba lakpa nate adubu papi singna pukning honglaknaba kauba lakpani. Sara henbagi wahang. Johangi sebok sing amasung Pharisi singi sebok singna sara helami. Makoina Jisugi manatta laktuna haiki. Johangi sebok sing amasung Pharisi singi sebok singna sara heli. Adubu nahaki sebok singna sara hendriba karigino. Jisuna makoida haiki borgi marup singna borga loinari ngaida sara henba yabra. Borna makoiga loinari makai makoi sara henba yaro. Adubu bor adu makoidagi lokthokadaba matam lakani. Matam aduda makoina sara hengani. Mi kana amatana amanba fida chingsinriba fijet amabu pochinde. Karigumba pochilabadi ahanba fi aduna amanba fi adubu chingthoktuna hena segaigani. Mi kana amatana amanba sawungi khawsingda anauba yu hapnade. Haplabadi anauba yu aduna amanba sawun khawsing adu pokhai handuna yu adu haidokani. Amasung sawungi khawsing adusu manghalli. Adubu anauba yu adu anauba sawungi khawda hapatai. Pothaba numiki mapu. Adugi tungda pothaba numitta mahakna mahai marongi labuk phauduna satlami. Makoina satlingaida mahaki sebok singna mahai marongi sarong hekpa horami. Maduda Pharisi singna Jisuda haiki. Yengu pothaba numitta tauba yadaba thabak makoina tauriba karigino. Jisuna makoida khumki. David amasung mahaka loinabasingna sak lamnabada makoina kari tauki haiba nakoina padabra. Aviatharna purohit len oringai matamda David na isogi yumda sangduna purohit singtana saba yaba utal adu saki. Aduga madu mahaka loinabasingda supiki. Maduda Jisuna makoida haiki. Isona migidamak pothaba numit semki. Isona mibu pothaba numitki damak semba natte. Maram asina migi masa nipa asi pothaba numitki sumapuni.